no kuv tsis muaj kwv tij, kuv ib leeg xwb. Ces kuv tuaj ces wb kuj noj ua ke nyob ua ke nyob rau Fresno, wb kuj muab tso ua kwv tij sib hlub los mus tau ntev niaj ntau ntau xyoo lawm. Wb ib leeg kuj tsis ntxub ib leeg, ib leeg kuj nyiam ib leeg, wb kuj ua kwv tij haum kwv haum tij. Tab sis hnub no kuv ntseeg tau tias tij laug Nom Pov qhia tag nrho tij laug Nom Pov cov kwv cov tij hais tias yog nej muaj pes tsawg leej pes tsawg tus kwv tij. Yog li kuv muab xam tag no tib si yog nej muaj plaub tug kwv tij, ces ntxiv kuv thiab peb tsib tug. Yog li no nej yog cov kwv tij uas kwv tij txiv tub, tij tub kwv tub xwb, nej yog tib tsev neeg. Hnub no kuv hais li no rau nej ob tug kwv tij nawb mog, nej xav zoo zoo. Nej tsawg kwv tsawg tij tag npaum li no, ua cas Xia Lis koj twb yog ib tug neeg thoob tsib to nrog, koj yog ib tug tub txawg tub ntse, koj twb kawm tau master degree, koj txawm tsis coj loj los koj twb coj me, koj twb coj nej ob peb tug nyuag kwv tij no, coj tsis tau teb tau chaw los koj twb coj tau nej ob peb tug nyuag kwv tij no. Koj twb noj lus, koj twb hais sawv daws noj lus mloog hais raws li koj hais koj coj. Ua cas koj hnov tej xov xwm tej teeb meem no ua cas koj tsis rub zog tij laug Nom Pov nkawd ob tug tuaj rau hauv es koj tuaj ua tib zoo hais ua tib zoo ntuas tias peb tsawg kwv tsawg tij ua tib zoo qhia rau lawv. Txawm tij laug Nom Pov ua koj kwv es nws tsis txawj hais lo twg los koj ua tib zoo qhuab zoo qhia rau. Ua cas neb ho yuav tsis ua li no es neb ho yuav tuaj tawm tsam, neb ho yuav tuaj muab nws lub neej no coj los nthuav rau saum teb saum chaw tag nrho rau ntiaj teb, sawv daws mloog sawv daws hnov, qhov no ua li neb xav li cas lawm? Kuv xav hais tias nej tsis tsim nyog ua li no lawm na, nej tsawg kwv tsawg tij tsawg txiv tsawg tub. Tab sis yog tias hnub no nej ua li no no, yog nej tuaj teb chaws no nej lawb dab tag lawm ces nej mus rau Vajtswv, nej mus rau tshawj rau ub rau no tag ces nej muaj cov pab pawg noog ntawd coj nej ces yog li nej ua lawm na. Tab sis yog nej tseem tsis tau lawb dab es nej tseem nyob qub kev cai es nej tseem nyob raws teb raws chaw, raws poj raws yawm li qub es nej tseem yog coj kev cai qub li qhov qub no no ces kuv xav hais tias hnub qab nram lub ntsis yog hais tias ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo, yog hais tias peb ho ua lub neej los nkoos los mus lawm thaum ntawd ces yuav muaj kev tu siab. Qhov no yog qhov yuav tsawg kwv tsawg tij na mog. Es kuv tham li no xwb ces nej yuav to taub thiab nej yuav nkag siab ntau ntau lawm. Tsis tag li no, hais rau koj na tij laug Xia Lis na, hais rau koj, koj yog ib tug thoob tsib to nrog luag tias koj yog ib tug master, koj yog ib tug tub txawg tub ntse. Kuv tsis xav kom koj muab tij laug Nom Pov coj los rhuav rau saum lub teb lub Kuv qeeb koj lo lus lawm, Xia Lis tsis yog tub txawj tub ntse na, tub ruam tub u tub npeeb tub npub. Ib tug kwv tij koj nyob uas Milwaukee, koj xov tooj yog 4145549, tso rau koj tham tau, ua tus kawg rau koj. Yog kuv tij Pov, kuv tus xov tooj kuv los nyob rau qhov no ces kuv muab pauv lawm. Tsis tau lawm. Ua li no na, Xia Lis na, kuv hais rau koj, ua cas nej cov tij laug no nej tsis txawj xav li? Tej niam tej txiv twb tuag tag lawm, tuaj tau tsawg kwv tsawg tij na. Ua cas hnub no Nom Pov Hwm Yej lawv txheeb koj npaum li cas? Koj yuav mus muab tej kwv tej tij lub qe coj mus tham thuav qhia ntiaj teb mas, koj yog neeg ruam los koj yog neeg ntse na? Kuv xav kom nej sawv daws, Pov Hwm Yej lawv tsis yog nej kwv nej tij, tsis yog nej txiv nej tub na, es koj yuav los muab tham ua dab tsi? Luag twb hais tias qaum tsua tsis txawj hais los kom qab tsua txawj teb no ne, qab tsua tsis txawj hais los kom qaum tsua txawj mloog no ne. Es kom txawm hais tias yus tej kwv tej tij txawm sib ceg sib ntaus yav nram ntej nram ntxov tag lawm los kom nyias thuav nyias tiab npog nyias quav kom txhob muab tiab nthuav tawm es kom quav txhob tsw thoob ntiaj teb no. Ua li cas nej tsis yog neeg laus los? Hnub no na, hmo no kuv yog koj kwv, hais rau koj, kuv yuav tsis pub tij Nom Pov tham dab tsi ntau ntau, tab sis koj tawm los no yog sib tham, es muab sib tham qhov qhov cai rau ntiaj teb mloog, es kom peb cov kwv tij sawv daws sib hlub, tsis xav pub muab cov qe no thuav tawm rau ntiaj teb mloog lawm. Yog koj tsis tawm los ces hais rau koj na, txawm muab nthuav rau neej rau dab mloog los koj yuav tu siab. Nco ntsoov, yus ua neej nyob yus tuaj tsawg kwv tsawg tij na, ua cas tsis xav ib qho kuj xav ib qho los pob, qhov twg tsis yog tsis zoo, ib leeg nyob ib qho lawm los lub xov tooj twb nyob ntawm pob ntseg ne. Txawm tij Pov txhaum los koj cem lo puav yeej tsis txhaum tsis ua cas na, koj txawm txhaum nws cem koj lo puav los txhob pub ntiaj teb hnov. Es koj yuav muab tej lus tsis zoo no coj los hais peb cov sab nraum no mas koj zoo hais peb tsis zoo mloog na. Tsam no koj los muab cov qe no nthuav no mas Pov Hwm Yej thiab Xeev Tuam thiab Tswv Nplooj lawv mas pos kaum ncuaj luag hib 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 no rau nej cov kwv tij, peb cov kwv tij no na, ntsej muag ruam. Koj yuav coj mus tham rau ntiaj teb mloog kom ntiaj teb qhuas qhuas koj no los nrhiav kev tuag xwb na. Ntsej muag. Kuv tham li ntawd xwb os tij laug Pov. Zoo siab mas tsis tham ua, txawm li cas los peb ua kwv tij. Hlob Tshaj Lis, kuv pom koj nyob no lawm, koj tawm los ne, koj tsis tawm los no los koj mloog kuv tham, koj tus xov tooj yog 920 ne, 918, 4195, koj nyob no lawm ces kuv tshawb tau koj tus xov tooj lawm, koj tawm no lawm, yog koj muaj lus los tawm los tham, koj tsis muaj lus los koj nyob twj ywm mloog kuv tham koj na. Koj muaj lus los ntaus hnub qub lej 6, nyias li ib ntsis rau tsev tawm los wb tham. Kuv xav nug koj hais tias yog qab hau dab tsi na, kuv ua kwv no taub qaug koj los txooj kum na, nag hmo koj yuav tuaj tham npa las npa luais na, kuv kuj ua rau kho siab kawg thiab. Tiam sis txhob chim, koj tham kuv kuv tsis khib tsis chim na, tab sis kuv hais koj mas koj txhob chim txhob khib os. Zoo siab ntau koj nyob no lawm, yog koj tawm los los tawm los, koj tsis tawm los kuv tham rau sawv daws mloog, nrog koj mloog nrog kuv mloog na. Yog koj ho tawm los los tawm los, tham tau tsawg los los tseem tsawg los na, txhob txaj muag. Koj tham rau teb chaws mloog twb tsis txaj muag. Koj txawm tsis tham kuv los kuv yeej tham koj li hos, hmo no na yog koj hmo lawm hos. Yog koj tham kuv no los seb muaj pes tsawg lo lus, ces wb yog wb ob leeg tham no mas tej tau tsawg los yuav ntau los kuj kuv tsis paub. Yog koj cia kuv tham kuv xwb ces, yog koj tham mas koj dag xwb, tab sis kuv tham mas kuv tsis dag li na. Kuv tham ces yog yog kuv tham rau Hmoob peb teb chaws mloog ntag na. Koj puas tawm los? Yog tawm los tawm, koj tsis tawm los mloog kuv tham.